Ujar Nabi, ada dua perkara. Jika ada dua perkara tersebut pada diri seseorang, maka dia itu dicatat oleh Allah menjadi orang yang bersyukur serta bersabar. Nah, orang yang bersyukur serta orang yang sabar. Maksud dicatat di sini, diridhoi oleh Allah sudah. Nah, ini termasuk pembahasan rukun iman yang keenam. Jadi, kita disuruh beriman lawan Allah, iman itu bujur dan sempurna. Nah, sempurna itu ada minimal, ada maksimal. Nah, amun kita handak dapat keridhaan Allah, maka sekurang-kurangnya kita dapat menyempurnakan kesempurnaan iman walaupun secara minimal. Nah, minimal iman dipadahakan sempurna adalah ia yang nasihat Nabi yang ke-16 ini, yaitu urang yang sudah kawa bersyukur ketika dapat nikmat dan kawa bersabar ketika dapat sesuatu yang kada sesuai lawan nafsunya. Nah, ini minimal dipadahakan iman sempurna. Bila sabar kada kawa ketika dapat musibah misalnya, syukur kada hakun ketika dapat nikmat, itu sudah keluar dari iman. Maka masuk wilayah kufur. Nah, kufur itu isim. Ada dalam setiap hati urang yang kada bersyukur dan kada bersabar. Maka bila kufur itu ada di hati urang yang kada bersyukur dan kada bersabar, maka fahuwa kafir pada hakikat sebenarnya. Walaupun inya tadi Islam, tapi dalam pandangan Allah sebenarnya sudah kada bujur beriman. Jadi ketika urang tu meninggal dunia, sabar di hatinya kadada, syukur kadada, berarti berganti lawan kufur, itu aja. 50% iman kita tu ya sabar, 50%-nya syukur. Ya kaya ibarat nyiur tu dibalah dua, sabalahnya itu sabar menjalani hidup, sabalahnya syukur menjalani hidup. Itu yang disebut iman di dada. Ketika sabar kadada, syukur kadada, maka baganti dengan kufur. Mati, su'ul khotimah lah urang tersebut. Yang bahasa urang bahari, iman di dada, rasa malayang. Nah, gitu. Jadi bila inya kita tu handak tahu kita ni bujur kada baiman lawan Allah, nah, lihati kesabaran kita terhadap didikan Allah. Nah, bila kita handak tahu pulang bujur-bujur baiman kita lawan Tuhan, lawan Allah Ta'ala nih, lihati pulang syukurnya kita terhadap nikmat Tuhan. Nah, maka pemahaman syukur itu bab tasawuf sebenarnya. Nah, sempurna orang itu syukur, yaitu sudah bersifat pemurah. Nah, sempurna orang tu sudah bersifat sabar, kada lagi menyalahakan makhluk dan juga kada jua memprotes Allah Ta'ala. Nah, gitu. Amun kita masih lawan Allah Ta'ala, kanapa, oh, kanapa? Berarti masih ada di hati tadi mengiktiraf lawan Allah. Amun muntung kita masih menyalahakan makhluk, berarti belum bujur-bujur bersabar lagi. Hakikatnya orang yang menyalahakan makhluk, sebenarnya yang disalahakannya ya Allah Ta'ala jua. Nah, gitu. Dapat musibah bamamai, memang Allah Ta'ala kada dimamainya, makhluk yang dimamainya. Nah, hakikatnya mamamai Allah Ta'ala jua. Dapat pulang misalnya nikmat dipalarakannya, nah, kada mau menyukuri, kan syukur itu kan ada rukunnya, ada empat rukunnya ya kalau. Nah, cuma katahuan bujur menjalani rukun ketika sudah kawa bersifat pemurah, rukun syukur tuh. Nah, ternyata inya pamalar, kada bersifat pemurah. Nah, walaupun mulutnya mengucap alhamdulillah ketika dapat nikmat, walaupun hatinya memandang ini hadza min fadli rabbi, ini adalah karunia Tuhanku. Hati memandang kaya itu. Walaupun nikmat tadi dibawanya sudah beribadah, tapi hatinya masih mamalarakan nikmat Tuhan tadi, nah, maka balum dianggap bersyukur yang sempurna. Dulu kisah semalam, dapat nikmat, jar Allah, nyawa pamurah lah. Dapat nikmat nini nah, jangan hanya baalhamdulillah muntung, jangan hanya beisi itikat bahwa itu datang dari aku, dan jangan hanya dibawa baibadah, pamurah. Sebab mun handak maucap, handak sekadar maucapakan muntung alhamdulillah haja, orang kafir gin bisa baucap. Amun memandang bahwa ini datang dari Allah, itu tuh etikat seluruh orang Islam. Amun kawa baibadah, itu barataan ai. Kawa baibadah, iblis gin rajin baibadah. Nah, cuma kalau bersifat pamurah, ini yang sulit. Nah, maka puncaknya syukur seseorang kawa bersifat pamurah. Nah, maka kawa diartikan di sini, ujar Allah, ujar Nabi nih, ada dua perkara, jika berada dua perkara tersebut pada diri seseorang, maka dia dicatat oleh Allah menjadi orang yang bersyukur serta bersabar. Nah, di sini cirinya, ciri bahwa kita tadi kawa dipadahakan syukur dan ciri bahwa kita tadi kawa dipadahakan sabar. Ini sebahagian ciri haja, sebahagian ciri. Dan jika dua perkara itu tidak ada pada diri seseorang, maka Allah tidak akan mencatat dia. Maksudnya Allah belum ridha. Maksudnya lah tidak mencatat tuh maksudnya Allah kada ridha sebagai orang yang bersyukur serta orang yang bersabar. Nah, maka bila inya tadi belum diridhai Allah, belum dicatat sebagai orang bersyukur sebelum orang bersabar, berarti kufur ngarannya kedudukan hatinya tadi. Kan itu aja, nya hati ini tuh. Caka ibarat ruangan itu satu ruangan. Satu ruangan. Nah, bila ruangan itu sudah taisi dengan sesuatu, maka yang lainnya tuh ngalih babuat di situ. Isinya misalnya kufur. Nah, maka kan ngalih babuat sabar dan syukur bakajal di situ. Tapi mun sudah ada syukur dan sabar, nah kufurnya itu kada kawa bakajal. Jadi siapa yang bakajal itu terdahulu. Nah, nintu. Apa dua perkara nintu yang membuat Allah tadi rida, ridho? Nah, ini minimal lah. Ini sekurang-kurangnya kita di sini barang. Nah, amun bubuhan wali Allah Ta'ala, mereka tuh di atas syukur, di atas sabar. Itu lain lagi kisahnya. Ini kita minimal supaya dapat keridhaan Allah. Nah, supaya dianggap kita tuh hati kita bujur baiman lawan Tuhan. Maksud bujur baiman lawan Tuhan, ada sabar, ada syukur. Nah, kayak apa caranya? Nah, jar Nabi, siapa yang dalam hal agamanya, ini baik laki-laki maupun perempuan, siapa pun dia yang dalam hal agama melihat kepada orang yang lebih tinggi daripadanya. Nah, kalau urusan agama, urusan ilmu, ilmu amal nih, yang dilihatnya nintuh, yang jadi idolanya tuh, yaitu orang yang di atasnya, orang yang terlebih pada inya. Cara ibarat seorang tuh kelas lima, urusan agama yang dilihatnya urusan yang orang urusan agama kelas enam. Caka ibarat ibadahnya tadi nilainya kelas lima, yang dilihatnya orang ibadahnya kelas enam. Yang tertinggi pada seorang itu dilihatnya. Karena melihat yang tabagus pada seorang urusan agamanya, efeknya apa? Lalu dia mengikuti orang tersebut. Maksud mengikuti sini handak maumpati. Nah, melihat orang rami menuntut ilmu. Nah, itu yang dilihatinya. Orang ada yang hari-hari, seorang sehari aja. Nah, maka kita berpikir jua tuh handak jua melihat. Jangan sampai kita yang menuntut ilmu sebulan sekali ini nih, melihati orang yang menuntut ilmu setahun sekali. Lalu merasa asa harat sudah, asa cukup sudah. Aku ini sebulan sekali cukup ai sudah. Itu pang setahun sekali aja. Nah, itu luput banar tuh. Yang dilihat ini bila urusan agama, bila seorang sebulan sekali menuntut ilmu, lihati orang yang seminggu sekali menuntut ilmu. Nah, orang yang seminggu sekali menuntut ilmu, lihati orang yang saban hari menuntut ilmu. Nah, itu maksudnya. Orang yang kada kawa sembahyang qabliyah ba'diyah, nya kawanya yang lima waktu yang wajibnya aja, qabliyah ba'diyah kada kawa. Nah, lihati yang orang yang kawa. Jangan melihati orang yang kada sembahyang. Orang ini kawa sembahyang lima waktu. Siapa yang dilihatinya? Jangan melihati orang yang kada sembahyang. Lihati orang yang kawa mengerjakan qabliyah ba'diyah supaya mau jua maumpati. Nah, jangan sampai kita yang pas-pasan ini yang wajib aja digawi, juhur ampat, ampat, tiga, ampat, dua itu aja. Qabliyah ba'diyahnya kada digawi, bewirid pun kada jua. Kenapa garang? Malihati orang kada sembahyang. Itu pun kada sembahyang aja. Aku ini sudah alhamdulillah banar, syukur banar sudah. Daripada kada sembahyang lalu aja. Nah, ini luput ngarannya. Nah, maka ini jar Nabi, siapa yang dalam hal agamanya melihat kepada orang yang lebih tinggi daripadanya, lalu inya handak mengikuti orang tersebut, satu dulu. Ini ciri baik. Nah, ciri baik. Dan hal dunia, hal dunia, urusan dunia, melihat kepada orang yang lebih rendah daripadanya. Nah, kita beisi sepeda motor, lihati orang yang beisi sepeda aja. Dua tiga tunjakan pagat rantai. Yang besepeda nih, singgah apa, menyambung rantai. Seorang beisi sepeda motor, lihati yang besepeda. Jangan melihati yang be-Xpander. Nah, hari-hari yang dilihat Xpander, seorang memandir. Nah, itu aja dilihati. Nah, ini luput ngarannya. Jadi jar Nabi, dalam hal urusan dunia, orang tadi melihat kepada orang yang lebih rendah daripadanya. Karena melihat yang lebih rendah, lalu timbul perasaan bersyukur. Lalu dia bersyukur kepada Allah atas apa-apa. Maksud apa-apa itu atas nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah kepadanya. Nah, kita nih memang kada bisi kendaraan, sapida gin kadada, cuma kawa bejalan batis. Lihati orang yang kada kawa bejalan. Nah, di rumah sakit berebahan haja kada kawa bejalan. Nah, dilihati nintu supaya kita mensyukuri batis kawa bejalan. Nah, maka pian ini sudah terbukti sudah. Orang tuh kenapa maungut nang kaini aja? Marista. Setengah hari bisa aja maungut kaini aja. Tapikirakan yang kadada, menghandaki yang kadada, lalu maungut sedih. Karena memikirakan yang kadada, lalu maungut, kada tersyukur lagi yang ada. Hah? Kada tersyukuri lagi yang ada. Padahal yang ada nikmat Allah Ta'ala di diri seorang itu banyak banar, jangan-jangan orang gin handak. Cakanya orang tuh tahu nikmat kita, bisa inya jua iri lawan kita. Nah, jangan melihati urusan dunia lawan orang yang lebih banyak pada seorang, yang lebih harat pada seorang. Seorang sudah bisi mobil, bisi mobil sudah, tapi masih berpikiran terus karena memikirkan handak bisi mobil yang tahanyar. Nah, jadi bila berparungan mobil seorang dengan mobil orang yang hanyar, bapikiran. Nah, kada tersyukur lagi yang ada. Coba jangan kita melihati orang yang kada bisi mobil, mau ya takurihing. Nah, itu. Ini nih umum banar nih, umum banar baisi bini. Nah, sama jua nang kaya itu. Jangan melihati bini orang putri Indonesia, bini seorang tiwadak tahantak misal. Nah, kada tersyukuri kena nih akhirnya. Lihati orang yang kada bisi bini. Nah, nih. Kaya itu, kaya itu caranya. Jadi kita kawa takurihing tarus. Nah, kawa basiul tarus. Kaya itu caranya. Nah, ini jadi ujar Nabi, nah, siapa saja dalam hal dunianya melihat kepada orang lebih rendah daripadanya, ipiknya apa? Lalu dia bersyukur kepada Allah atas nikmat-nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah kepadanya, bahwa melebihi orang tersebut. Nah, maka Allah, ini hasilnya nah. Berarti lah kawa ngarannya tadi orang tuh maatur hati. Urusan akhirat melihat yang lebih bagus pada inya. Urusan dunia melihat yang lebih randah daripada inya. Nah, maka hasilnya Allah mencatat dia. Ini yang penting-penting adalah Allah mencatat dia, maksudnya Allah ridha dengan dia. Kenapa Allah ridha? Karena sudah dianggap orang yang bersyukur serta sabar. Nah, apa maksudnya? Sudah bujur imannya lawan Tuhan. Nah, karena sabar dan syukur itu, itulah iman di dada. Ketika sabar sudah ada di dada, syukur sudah ada di dada, itu pang iman kita. Nah, berarti orang tuh beriman lawan aku, jar Tuhan. Karena beriman lawan aku, aku ridha. Kucatat inya orang yang sudah beriman lawan aku, bersyukur, bersabar. Nah, ini minimal banar nih. Ini gin mun kada terbiasa ngalih nang kaya ini. Cuma kebiasaannya asal mau bapikir aja. Asal mau bapikir lah, kawa aja nang kaya ini maamalkan. Asal mau bapikir, artinya merenung sejenak dulu. Sejenak merenung. Di mana merenung kah? Saya dalam WC kah? Asal kada apa-apa jua. Merenung memikirakan nah. Nah, walaupun kada bisi apa-apa, cuma surang masih kawa bahira, alhamdulillah. Iya kan? Coba pikirakan orang kada kawa bahira. Nah, handak operasi ke mana-mana operasi, kada kawa. Dioperasi orang, amunnya lading operasi itu patah. Nah, kada kawa apa-apa. Amun surang alhamdulillah lancar banar. Lancar apa? Ya lancar itu pang, di WC itu lancar banar. Banyak jua orang kada lancar. Nah. Lalu sambungannya pulang, ujar Nabi, dan siapa yang dalam hal agamanya melihat orang yang lebih rendah, nah ini yang luput nah. Urusan agama melihat yang lebih rendah daripadanya, dan dalam hal dunia melihat orang yang lebih tinggi daripadanya. Nah, ini yang kada mau tenang hati nih. Lalu dia berduka cita. Nah, kada mau tenang, tang maungut ja tarus. Urusan dunia talihati orang lebih tinggi. Lalu inya berduka cita. Nah, apa-apa yang tidak ada padanya. Nah, yang disedihakannya nintu sesuatu yang kadada di dirinya, tapi inya handak. Nah, maka Allah tidak akan mencatat dia sebagai orang yang bersyukur serta bersabar. Maksudnya, balum, jar Allah Ta'ala, inya baiman lawan aku. Itu maksudnya. Amunnya balum baiman lawan aku, mati, ya iman di dada melayang. Su'ul khotimah nih. Jadi ini yang dijaga nih dalam hidup nih nah. Mulai bangun guring, beaktivitas, bajalan, badiri, baduduk, sampai guring pulang, yang dijaga nih iman di dada. Napa iman itu? Sabar dan syukur. Jangan sampai baganti dengan kufur. Nah, malihati yang taharap pada saurang urusan dunia, lalu kufur. Napa maksud kufur ini? Kada menyukuri yang ada. Lalu sedih ja tarus. Padahal cakanya mau menyukuri yang ada, mau menyukuri yang ada tuh bisa diberi Tuhan yang kadada. Nah, itu cakanya tahu rumusnya. Saurang dibari urang misalnya rejeki hari ini berusaha diberi Allah Ta'ala, dapat kulihan misalnya 100.000 hujungannya nih. Nah, malihati kawan di subalah yang bedagang hujungannya sejuta sehari. Jangan dilihati hujungan sejuta itu. Syukuri dulu yang 100.000 ini. Nah, kaya apa cara menyukuri 100.000 ini? Gembira dengan Allah. Ya Allah, cukup ja sudah. Cukup ja sudah. Cukup ja sudah Tuhan. Gitu. Sambil titik banyu mata. Nah, kada apa-apa aja, kada muji haja sebenarnya. Cukup ja sudah. Nah, yang 100.000 ini nah. Nah, lalu 100.000 ini kita etikatkan datang dari Allah yang Maha Pemurah. Jangan memprotes Allah Ta'ala. Ini berat banget ini cara praktiknya nah. Kan surang 100.000, kawan sejuta. Nah, ya Allah, cukup ja sudah. Pian dasar maha adil. Pian membari ulun 100.000 wajar, ulun tabungan 750 triliun. Kada apa-apa. Nah, misal kaya itu tuh berpikirnya. Nah, alhamdulillah, pian ulun dapat 100.000 tapi ulun sehat. Alhamdulillah. Nah, inya dapat sejuta, bulak-balik rumah sakit saja. Nah, jadi menyukuri nikmat Tuhan yang sudah ada. Nah, lalu 100.000 ini kita niatakan, amun kawa langsung digunakan sagan beribadah. Napa ibadah kita? Manapakahi anak bini, Ungkus kita sagan menuntut ilmu dan baamal. Nah, imbah nintu pulang bila ada sisanya, nah, jangan dipamalarakan. Nah, jangan dipamalarakan.